Ja, ja. Þá erum við loksins tilbúin að opna. Búin að gera vínsel, það klárt. Bíkjuhörn klárt. Og best af öllu, við búin að fá bjór mánuðinsinn í hús. Þetta bjór sem bara, brukkuð bara einu sinni. Og ég svo heppin að sá sem að brukka bjórinn, heitir Árni Hafstad og sem sagt hér við mig, hérna við hliðin á mér. Og hann ætla aðeins að segja okkur frá þennan bjór. Árni, sæll mér, velkomin. Já, sæll. Hérna, ég ætla bara að spurða þau, hérna, bjórinn sem ég ákveði að vera með sem bjór mánuðurins núna. Hvað heitir bjórinn og hvers konum bjór þetta? Hann heitir nú nánast ekki neitt því að hann tók því alltaf nefnan. Að því að hann var bara brukaður einu sinni. En vinnu heitið var Pilsen og þetta auðdrekkanlegur lagerbjór eða pilsnerbjór með nýsjálenskum humlum. Gerir hann meira þess að það svolítið við hæfi, að það svona aðeins vín, með góðum vilja getum að fundið pínu vínkeim að þessum bjór, hvítvínskeim. Hann eins og ég sagði brukaður bara einu sinni og þannig að nú að gera að nýta mánuðinn og helst nóttin á daginn til að klára þetta. Jæja, takk fyrir þetta Árni, þetta var mjög frólegt. Núna ætli ég að smakka bjórinn. Jú, þetta eins og hann sagði, það kemur svona hvítvíns einkenni, eins og passionfrút til dæmis, smávís og sítris, virkilega gott og við hæfi að fyrstu bjórinn á vínsmakkarinn Vín og Ölstofa skildi að hafa smá lettvíns einkenni, mjög gaman. Og mér lakka til að sjá ykkur hér á Laufey 73 og þakka fyrir, sjáum sig í kvöld.